Azul fell-awen, wen-d-ḥkuɣ yiwet la blague i d-iḥka Coluche. Ma wen-d-splikiɣ ara d acu-tt. D kunwi ara ifehmen. Donc, yenna-yak d yiwen d aberkan, iruḥ ixdem-d, amek i s-qqaren, yettnehhir la moto. Après, ini-as uberkan-nni, ini-as, accéléré, ini-as, à 60, ini-as, ur walaɣ kra, ur d-iḍri kra, au fait, ur d-iḍri kra. À 90, ur d-iḍri kra. À 100, à 100 à l'heure, ini-as, ur walaɣ kra. Yeɛni, waqila yeɣli neɣ d acu. Yesɛa confiance deg yiman-is, yetteksiliṛi, yetteksiliṛi. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ tura deg la blague-agi, au fait, Coluche iqsed-d ayen nniḍen, mais ur bɣiɣ ara ad wen-d-iniɣ acu i d-iqsed. Ad d-iniɣ kan d confiance i yesɛa deg yiman-is, yeɣli. Acu ad wen-d-iniɣ nekki, Leqbayel-nneɣ, depuis un moment, commencé ttrepreni confiance deg yiman-nsen. Et donc, le fait que sɛan confiance, donc commencé ṭṭalayen wa ur iḥewwiǧ wa, wa ur tuqiɛ wa, wa yettnaɣ d wa, nettnaɣ même d iberraniyen, et cetera. Nettaker kan armi tekker tmes deg yexxamen-nneɣ. Donc, des fois, ma yesɛa une confiance aṭas deg yiman-is, diri-tt. Aya, tanemmirt-nwen, à la prochaine.